Ini khani vang seihā sāmisangai. Ina anda ngahānna de. Tak, tak, pul. Kala bamla. Ma, chi yang. Ba environment mai phana yang. Ga kong surrounding. Kaphung chi. Round lāk da. Kaphung kha. Rā tungli chi camp sāda khalei. Oh. Chi na. Pettigrew li va, azak va matheikhui do, ojāna va. Theikhui. Oh. Yaoshi ye, ina theikhui. Hai. Rāluishithaira, ajawui video hi interesting sānara. Iwui vangva ina samphangngaimeithui chi mi akhana, kala ali ina yangkālāka, khayāshilāka. Khipākhala jiakha, Ayui Raman, a hi zingkum shākha apā tharuk zatda khaleina, 125 kashunghaira. Varivarāwui sokhami eina aruila phasā mathālāk eina ning mathingla eina leida leida paoshai. Ila sāngam matheithuda ali samphangkhuingaina haowa kala hila atam hi saklāk eina appointment kakhuina rārhaoda ala ramli Mapaoli pamda lei. Chieina arui hi Mapaoli ungra, ikdo Umpoili ngasoda. Laga arui hili ishi pāvula zatda lei, ala saklāk si themihaolu. A hi ina introduce alila sāmingaina haowa, like, awoli vāsamphangsāngainai, laga ini khaniwui vangla seihā sāmisangngaina haoda ina hithāda video hila ponda semkahaina. Awui mirin hi kathākhala jiakha, revival samwui eina, revival samphanglaga, a hi Vareshi sālaga, chiwui eina Varivarā otram khangatha mirinna, kala ithum vang hithāda arui rāshungda okthuida khalei hi mahaina kahai akha ngasai. So, vāsamphangluihaosa atam makhuilila. Let's go! Cha, hili shim chi. Ara hiwui eina teokha meilaga Niti Home. Niti Home da lei. Chiwui school chili kazangina shiwui chi, ashina ringkakāna anaomayarana. Niti Home Academy. 11, 12. 11, 12 bing hili kai. 11, 12 bing ya? Principal laga staff. Oh. Wui. Okay. Counter la sāda. Chi main hall. Main hall ya? Okay. Assembly kathā sā. Oh. Okay. Katamnaoda kayā leida khalei hi? Arui hi around 700 tā leira. 700. Laga day scholar hiva shākha kathā. Shākha kathā. China khi ni? Organic day scholar means ayar eina kharābing. Ayar eina kharā? Ramwui khanganaibing. Oh. Ning thāda. Oh. Residential ni hi. Oh. Space ha, ani lāk ya? Chiva pa china college arui, Social college. Acha, hi college hi Hobok nanaili raira da kaila? Ai lāka. Ya. Nara china principal quarters. Khamathā chi. Ashi shimna leishilāka hina. Principal apreiwui da. Ayarwui mi. Foreign wui eina da shim, da ayarli pamthālāk eina pammi. Hina ground shimna lei. Zinglāka. Hila ground akha leira, zingna akha lei. Zingna akha lei. Chieina hina ishāvā kato shiwui lamda rātāshungda. Katong ina ishāvā katowui. Hiwui line chi chang awon theida khalei chi. Akhavak china ishiwui. Oh. Ina avā khararwui. Avā kharar kakhaniwuina rātungvak. Oh. Sāda ishi group eina. Bah. Timberna lokhuilaga. Oh. Sāda chawui. Acha, acha. Plot leikhui chi chang. Oh. Like that. Laga. Ina kachangkhatva khikhala. Sericulture wui shimbing da lei hi. Ina rā chi maleithuikida ojābing katongana pamda khaleina hili. Acha, na lei cha. Family sāda khunuklila lei. Laga ina ishiwui canteen leira. Oh, oh. And then ina awo i, ishāwo 100 years kakāli. Oh, oh. Dedicate kasāna hi room hi. Oh. Ina azingvak library leiya, ina ishāvā kato long shangkha. Chili, oh, ashiwui room clinic leira. Oho. Atungvakna library hakkhamei. Atungvak chi chang. Apamva environment va phāna yang, da katong surrounding. Thāda kaphung chi. Round lāka thāda. Alungthungli kha, rā atungli chi camp sāda khalei chi mathei. Oh. China Meiteibing hi hivak kasang ying achina jila. Oh, hi khanuk hili. Chiwui camp chiva ishi khikha na kawai china? Ashi lāk le. Ashi lāk le. Hi kangkak leoda Sekmai leikhala. Rajwang le sir le. Laga Kangpokpi chi hi vāklāk le. Acha, Sekmai, Kangpokpi district la. Kangpokpi district hi. District lāk hi. Oh, chila lin mo. Imphal West maningthura hi va hi va. Okay, okay, okay. Fully leishinai de, kathei thei ni. Tamkhao ko. Nawui vang, chi vāklāk rāda ko chi. Oh, katong rāda re. Wow, tu. So, aja va fu samphangpai zam ning, mi samphangpai zam da zalok se. Cha. Cha, awo shim hi ni je, awo shim ni, samphang se. Dao boy na thanvao re. Vao se. 105 birthday gift na hi. Oh, shim pai hi. Sha va katona. Hi pai na 100 kashungwui. 100 kashungwui. Aga 110 kashungwui ra chi va leo le. Wong rai re ra le. Ya, leishinai jo. Cha, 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 kao se. Adao boy nali phāna ningshinai ra ko. Nawui through eina awoli da rāsamkaphang hi. Arui, thāda awo hi, arui zingkum shākha hapa phangā kahaira jina yang. Ma, chithā mai. Arui hi ava kathāda lei to, thāda rarao da awui health condition va kathā mai lei. Awui condition hi thāda, Varena lumashanmida, khanāva mathinglāk eina leifui. Oh. Tālāk eina nana, awui maram kasai khamatuila ana shaora thāda. Oh. Kha amik paina mamathingna thuda ana hāngda awui vangva. Ithum katong hi kazingrao thāda theirai chi. Thāda kaphā tuina ana o. Oh. Shokkahaina kha thāda amikva khamathingva suitālāk kahaina. Awui marakli akui khangit kathā, kala kasāngkha mazat kharar ngavai kha thāda walking la zatpaifu, laga thāda ningliva, yaronao thāda leifu da khalei na arila. Kha thāda, zingkum ani yangkhava, mathinglāk eina leifu da hāngpai. Okay. Laga thāda, Varewui vang otram la kasāngkha ngathārai re. Laga rarao da thāda shimli pamlaga khi mai sālaga pamsāni khala yang? Awui hi mai ana thāda ningna ana hāngda awui ningva aruila yaothui zatlei chi, ministry sāzatda. Kha thāda ana khareli zatkahaibing, katong chi phaningungai. Kha aruiva ava seihā sāmilaga, ithumli katom milaga khalei hilāka. Ithumna zatlaga, ithumna ministry sāzat leilaga nangna ana ringphāmei. Ithumna kasai kapamai kha ala maringphāmana china thāda. Oh. Awui condition ni chi. Laga mi kathāva thāda kharāva kathā to? Mi kharā hi awuili thāda mai thāda katenaowui eina kahak, officer kahak eina nangna larai. For example, khareli, awori Shanglong okthui leilaga, ava ishāwo hi thāda hāngsi jiakha khikha maningmana, awori Shanglongna officer kahak khanei kha awuili rālaga advice rākakhui. Ojā Asang Kasarlong, athum thāda mathālāk eina ngaso jina. Chieina thāda manglā rinwui vak ali thāda respect leilāka mina. Chieina thāda katongna rālaga appointment la thāda rākhuilāka, laga khararchan rāsākhui, laga solution akhava thāda awui eina samphang samphang chi, Varena lumashanmida. Sokhami langni ithumwui vangva hithāda leida khalei yang. Mai, chithāi. As, choda thāda ali khararchan sāhaosa yang. Ma, chithāhaosa. Oh. Oh, rai ko. Salam sākhuisa wo. Bana jo. Hina ishi babu na hi. Oh, na bari la zak jing nui ran de jing hui. Thāda. Khanganui thāda kathei ni. Leishinai ve. Ma, masāvai. Mathingri kaina leidalei ruila. Ma, khamni khi. Matheithu. Oh, zala. Ma. Oh. Thāda khayangla mathing marao ve. Oh. Kha mi zak chi matheithu. Oh. Hithāda laga bishop chang. Ma. Painingna ve. Course of life. Life. Na. Na. Eternal life. Arui jiakha kazingram. Naoda jiakha meifa. Oh. Oh, hi ishi Tangkhul khararnaobing tharuk. Ithumna. Oh. Kapilaga, chingri haisa kaji hi. Association khani soki masokhai da. Zingkum mati phangā kasāna. Oh. Da. Thiu shera da sopram ikhanimang leidalei. Oh. Da ithum meitui ngasi chi kapilaga katonga request sāda akhavang haosana kaji hi hāngkazan da Varena lumashanmida ungshung haora. Oh. Kaji. As, o nathumna ya da ya kasakta seihā sāmida khalei hiva ringphānaiwe. Kampalaga seihā sāmilu. Chithāka chithā. Pettigrew lungna, Pettigrew na yao yaolaga. Oh. Ana chili yamsā chili. Pettigrew liva azakva matheikhui do, ojānava? Theikhui. Oh. Theikhui chi ana iramli rai. Oh. Mapaoli. Oh. Ina iramli Pettigrew rārāli, rāra da. Tampakwui eina gari maphaothuda. Pheina khalakda. Oh. Tampakwui iramli. Oh. Ava khamatui kathā, thāda chānhan lāhan kathā kathā to? Tangkhulwui tui hi matuitheilāka. Tangkhul tui matuithei jila abla? Matuithei. Oh, kapila bishop pamao de yang? Kha awui akhayuinao chi thāda, ina suivāhaolu chi. Oh. Ina, iramli rāra, yaorāra da, khangarān sārangrai chili, iram rai da chi chili, welcome sādangrai. Oh. Da pheina khalak. Apheina kaji? Ma. As. Chieina, ishiwui church na, kateokha achingshong lei. Shongfa china, nang Christian wui shong, kakuilaga tā jila chi. Oh. Chieina, Pettigrew na kālaga, Haobingwui shim chi hili leilaga, Oresina chili khaleida, da hi kānshok jila chi. Oh, Haowui shim chi. Oh. Kānshok chi, khanā. Wui chom chi zang. Oh, khanāli khavut chi. Oh, hili. Church si na hina da ngurtuka. Aiya, kachar si kha, kachar shep si di la, la, la shep si na. Oh, Haobing china ari reng yang chi. Oh, ari khayang. Oh. Chieina. Mavāshila katonga pamsā chi chak. Ma chi, mare, mare, mo mare siwi. Ram chi kāndalaga, iram achingli leina chi. Oh, naram chi atamli Vareshi sāsā sāla? Ma, kaikha sā. Kachungkha zai masāmana. Oh. Kha kaikhana sāna. Chieina, ina da, iya, kachara, shep si chi hila, iya, kachara, da, shanaobingla yanglaga, chom hila di, hila di. Oh. Pettigrew. Hi khikhala. Oh, hila da jijilaga, akhu tak lei chi. Tuk chi khikhala chi. Aya, chānlānu. Iya, shepshi mapao di thila. Shepshi nanu mapao di, Tangkhul di thila da ya. Ma, ma. Khikhala. Ngakna da leira thumva. Ma, ngakna. Chi atamli shepshi nao ma, azak matheilāk rāsāthu da. Chithāna. Ina hi khikhala da, kahāng nina, thāda kasuirakli yangmahaoda kha, matakhakli sāda, iyo. Oh. Shepshi nina, iram tui hi Tangkhul tui sātheila, moi, ava sātheisera. Oh. Khikha da rāmi da da. Chieina zanglaga, iramli church kāda chi. Oh. Thāda ana hāng, kahāng tui kathā, thāda mibingli hāng kathā kathāwui tui chi khiwui mong eina hāngmei to ava. Chieina, Tamkasei, tamkasei ara jilei. Tamkasei 2016. Oh. Chi thāda eina namje. Oh. Chieina ana thānda. Turkey da, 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 Jishuli sisa, Tangkhul tuina laa thānda. Os. Yaochiye, ina phirmi, haira. To mic la masingla chi atamli va yang? Ma, masingmana. Mic hung ping. Phālāka church pemni na khon ni jang. Oh. Missionary bingwui khamathān chi. Oh. Hithāda khikhala hi chi. Chili ina zang. Ina zang. Nala zanglaga. I zingkum tharāda khani kathum. Oh. No, kaira sai. Chieina, awui, athumwui lecture kasāwui lungkathum chi jang. Hāngpai maning chi. Oh. Oida da theikhui. As, ringphānai jo. Chieina tampaklila, cha, khikhala, Thangmeiban chila akha sida, ila sāhaira. Oh, ana thānlaga? Ana thānda. Oh. Chieina laa chi Manipuri, Mari, Tangkhul chiyākha, Kuki chiyākha hāngserra na chi. Oh. Laa chi ana thānlaga. Oh. Ya. Chieina, chili convention sāda, chilila, mathālāk eina, athumna, khikha thānlaga meeting la sā chi theikhui. Oh. Chuichila, khikha follow onghao. Zingkum hangmati pamlaga. Oh. Chieina, awui unglaga, rātāluila da sākasāda chi. Chieina, awui khi kaji pamshap chi, aramli unglaga thihaoda. Oyo. Awui mithi chi kathā khala jiakha, ungda zatda leilaga, jahaz tongda khalei jahaz chiwui ngalemli langpar takta chi mino. Yo. Da kasuirakna haida. Awui aphā tātunghaowa chi. Oho. Memshap. Oh. Chieina chili maungluila, thāda phone da nganānma haida chi. Chieina chithāda kharāna. Oh, nganāngaina da ringphānai, nganāshonna lampianmara. Apam akhaliva, chieina, ina thangla, mothei chi, mothei ningchānglāk ya, ya, mothei chi phā kaja. Shanao akhana hili, shanao akhana hili, ina. Akha mothei chi mamathāthu, akha mathā. Chieina, ai, nawui mothei kayākha, avā chang mi khuira, jo mihaora. Chieina, awui ya mamathāna chi, laga hithāda, hithāda yangla, hithāda yangla, mamathāna awui khuimihao. Makhamathāva khuimi kahai? Na chi. Oh. Yo, ya, cha ke. Baba, nang aibu nungsibagi taubaniko. Oh. Ana hāngla ji ji. Oh, ina li, na ili leikashi vang sāna yang da. Khuimina. Awui chi, chakshilāk haora ji. Akhana mathāmeikha. Da ji ina. Chieina. Vareshi ot saklāk no yo. Kathā, kathā. Ithum mathāmeithui va panghaoki jila. Tangda walala, shoklui, chieina mothei chi, hili mayorla. Sa, azing tangda, akhamang mothei chi yor chi. Mothei chi yor, khamangateiya, yorkhuiserra thuihaiya, amang sāda pamsāda. Mayonlaga, laga, laphangla akhamang. Oh. Ya, lumashanna, chithāhaosida, da chieina ina vālaga, nawui kayākha jiva, lupā 5 loukani, atamna 5 ya, chungvāngde. Ya. Nana i khuihaoga lupā 6 pi. Ipā, nangna ibu nungsina taubaniko. Ai yum hangdabasi karam hansira haibane do hadi nungaina hadiko. Oh. Seek ye first the kingdom of God. Riana lumashanmida. Thangkha preaching vālaga ina vāvālaga shimli ungki tharanli Korean kekhui chi, chili dukan nao akhali, i khamui zā mangkhuilaga sālura da, ina chili vālaga khamui zā chi loda leilaga, chapkhor khamari akha rāda, iwui maili huithu, thu. Yo, nzurruina. Maram maleila. Oh. Theikham masuila mani. Laga hili, ina hithāda roda leilaga, huithu, thuida, hili, ram soro zinda. As. Chieina, chili khanganing, naoshinao. Iwui theikham masuila maningmane, tung sāda thui. Lei, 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 kari kari. Oh. Ana, naoshinao shaomira da sāda akha pa yang? Shaomira da sāda la. Chieina, akha ma akha chieina ina khamui chi lokhui. Laga biscuit chila akha lokhui. Chieina, alila, joshi joshi. Rālu, rālu da, da rāra sā. Hi nawui shimli khuiunglaga nala, nawui shim khuirumila sālu. Kala ila iwui khuihairako da, naoda va chithāda masālu. Ina nali leishida pheokhami ko. Kachikathā akha na kula sihaora. Chothaora do da. Khorumlākte. Oh. Ai, da singlaga, ai, ili makhorumlu, rāli khorumlu cho. Unglu, pa, zatlaga ko. Oh. Mathāthu pa ni hāng. As. Seek ye first the kingdom of God. Jihaide. Daida, ruru ningkhuida ji. Ya. Leikashiwui otsak, Vareshiwui otsak kaji chi pheokhami. Pheokhami. Lukhamashan kathei, tongilāk yang. Chukhami. Chieina apam akha preaching rālui. Chieina mi tarākha, hikathā room akhali, pao rāngana. Ina pulpit chili nganinglaga, pao chi hāshok. Chili non-Christian la, Christian bingla zanglaga, ya, hithāda mi chi tarākha 60, 70li. Nganāngailāk eina nganāda khalei chitharanli. Ya, ina lecture nganingda sāmahungda leilaga, cham khor khamariva akha rārāda lei. Theiya, chili pamlaga, pao nganāmi rāchinda. Hithāda rālaga, ala, athangwui thāda hili thuida rāmasole. Oh. Bible singda lecture sāmahunglaga. Lecture sāda leilaga machur, rāmachur ji. Ma hili nganinglaga thuida rāmasorlaga. Aya. Chieina ishiwui naoshinao, yaronnaobing thungna thuihaora je. Oh. Ngaphumshoklaga sāmihaora da. Oh. Ai, mathālu, mathālu, naora. Ya, ali ningkachāng eina hemkhuilaga, ara chili, chuthek chili, vālaga pamngasaklu. Mathuingasaklu. Ili pao hāngasaklu. Jishuwui pao hāngasakki nganāngasaklu. Nathumna nganārumlu. Da da ngailonda thanmalaga chili apamhao. Laga ina iwui lecture chi mithailaga kashap eina tangda, ina sākhama, sāki mathang, mathang, mathang sākhuipai. Chiwui eina rārāsāda. Oh. Kupsāra chieina rārāda lei, hithāda rākhorum. Rākhorumlaga, avā i yonhaira. Ai, da naoda zāda masālākalu. Chieina, na kula sihaipai chili. Da, na Vareshi masāngaimala, ila Vareshi sāhaora. Oh. Da, hānglaga thuihaora. Oh. Nana, a sāvā kha masāvā kha matheithura. Kha awui ning khangatei chang. I yonhaira da, phei shinglaga rākhorumlāk. Da ina chi phaninglaga, "Seek ye first the kingdom of God." Chila. Ai, chu, nathumna rākhami ringphānai, ringphānai. Oh, nava ngalang, thāda na hili kapam hila mi akha rārā jin leira naliva? Ma, la counseling kakhui seihā sākhangarum. Athumwui seihā kasābingla da mi mati lei. Oh. Mati chila Monday kachida lei. Oh. Laga athumna hāngkhangai, kala seihā sāngarumngai chi, atam atam routine chi khailaga sāda lei. Oh. Ila thāda ngalam chāda rālu masanmida seihā sākhangarum, kala advice khami chi. Oh. Ila thāda sāchingda lei. Oh, da chiva, da aruila, rārailala nava thāda otram ngathāchingda khalei ni hi. Otram, rāna, otram ngathālu kachi atam khamira. Suisulaga aya chi majimana. Kha iwui mik hi, hina kateokha tangmakhanāva sāda lei. Oh. Kala ina ningphun sākahai chi. Oh. Oh, chi phaningunglaga, thāda athum kharābinglila chi pākhavai. Oh. Thāda. Okay. Seihā sārum sārumda khaleina. Oh. Hithāda mayonlākhaora. Kala mi khangateinala, yo, Christian sāra da rāra da chi. Chieina ishi, nani khani tharchā eina sakchālaga ara khi sāleikhala kaji chi, ina Bible akha pāngasakhaoga. Nani khaniwui mirinli zathaoki kaji chi, Bible na kahāng Second Timothy 2 wui 24 chi pāyanglu. 2 wui. Nani khanili kahāngna hi. Bible na 2 wui 24, 25, 26. 24. Prohowui otram khangatha miva makharar ngarok phalungmara. Kha mi saikorali lumashan kathā, kaphā kasā kala khangkathei ojā ngasāphalungra. Oh, chi nani khaniwui mirinna. Nani khani saklākhui khaleo da, ya, makharar phalungla, makhararla. Zingkum akha khani khavai da. Na kathā, wa, a chili phai. Kha chi a yangda leida mi khangateili example sāda zang. Mibingna mayo yangda lei ko. Chieina, ashiwui thāda. Kala ani khaniwui shimkhur thāda kaji chi ara mi khangateina ningkachāng chi, phasāwui maningla manglā rinli. Aoji da lengvālu ko. Chieina ara, Varivarana ithumli chihohaolu chi masāluilaklu kaji. Chi akha chapter 3 wui chi pāda yanglu. 3 wui. 6 eina tangda. Hi theilu, kaja khangachang zimiksholi kachot kachāng kachungkha rāra. Mibingna kachichā khalattali leishira. Ngamura, langsora, khayāning nganingra, chipatra, ava avāwui kahāng manganāmara, ningkashi matheimara, dharma maleimara, lukhamashan matheimara, phaningkhami maleimara, mashat zāra, khalatta khangarin maleimara, sāshira, kaphāli yangkharingra, mikhanam, ningngai kasā, kachor kashi, kala Vareli leikashibing mangasāla, lumkhalaoli leikashibing ngasāthuihaora. 6 eina tangda zang. Hiva hina 4. 6, ya? Chi zang. Chibing chi. Tacham taram eina okathui shimkhur chi theilaga, chihorhailaga ungthuikahai tarākha hailu ko. Athumwui pātākahai 2 wui 24 li tacham taram eina chi. Oh, chi ara tharcha eina, iru khanina shimkhur semkakā hi. Oh, chi nani khaniwui shimkhur hina 3 li zatda khalei katonga hi shimkhurbingla khila, ya, athumwui shimkhur chi yangra, yangse da, ngasan yang, ngaso yang, ngayo yanglaga, kachungkha ning ngatei da yu da. Da chi, aja Varivarana, nani khani tharcha eina, tacham taram eina okathui chi zang. Ina aruihon machukchuk, machukchuklaga, Varivarawui mi, Jishuwui mirin hili mazatkharar hi khi leikhala kaji chi, kateokha, ina thāda, ishi kathum pamrongla zang, pamrongse. Ephesians chapter 4 chi yangla zangda, Ephesians. 31, 32 pao. Chot, malungkhavāt, khonkazar, khamashat, kala yangkharing, khangarok, saikora chi horser haolu. Chiwui mahutliva, Khristawui mangā eina Varena nathumli pheokhami chithāda, nathum akha eina akha pheomi ngarokda, malung khanim eina ningngaishi ngaroklu. Chili akha lei. Pheokhami pheomihaira. Kha, nani preikhani, chithāda, chu, pheomi ngarok haosi chu. Da pheomihaira. Chieina, kachāng akhala, khanila leilaga, nala khare kachāng chithā, chi forgive and forget. Forget makharar chi. Chieina, chipina ngareo nganaoda leida, azon to, meido. Forgive sālu ko. Kha forget makhalei chi. Chieina, Jishunava, forgive sāhaira, kha chingrai kachā akha rākashok eina, khareli nala chithāda hāng, aruila, aruila kaji chi, Forgive sākahai chi panluilaga kahāng chi. O chi Chipeewui handle lei chi. Kha Jishuna kahānga, Isaiah 43 wui 25 pālu. Isaiah 43 wui 25. 25. Iwui mingwui vang eina nathumwui morei pheokhami chi ilāka. Kala ina nathumwui morei maphaningungluimara. Forget. Athum forgive sāhaira, forget. Nani khaniwuili rālāklu ko. Mai, mai. Ta aja akha ai chu chu chu. Pheominglo haosa. Ta kamina next week chili kharāli. John Donara, Mai Donara, kharā chi. Kharelila na chithā. Aruili thāhulula. Ina sāzāmei jila je. Ije na manungai hai jila. Oh, jim shungna kai ne wo. Chi leide, Chipeena chi kalen sangdi de je. Oh. Ma, ma, ma. Kha, phaningung sālala, thuikhai, thuikhai ne. Then chi, mamatuilāka, phaningung sāda, chila, forgive sākahai ja, latluida mapanlui chi. Chi, mamatuingarokluisa. Chi. Mamatuingarokluisa. Na. Akhanala kathā, laga, nani preigaharni, ara, hithāda masekhai. Chieina, zingkum, zingkum, zingkum vāhaora. Naola pharāhaora, shimkhurla sanghaora. Khani si, nani khaniwui shimkhurli problem kashok chi. Kashok chi. Mi khangatei report masāpailākmana. Nawui avulila, nawui avāvalila. Nani khani compromise sākhuilu. Avāvana pharākatāna da report bom sāluilāklu. Ani sāra, iwui, ipreivali sārawui, ini khanina, sakchaoki chiwui mangā chili ina ali kahāngna. Ina nali hāngyon kahai kala, kateokha phākhavai vang, kha marda kahāng leisāra, nang nganāsira, shimli report maungsāpailākma ko. Ila, iwui shimli report masāmara. Ara ini khaniwui shimkhur semngaoda ini khanina chamnākhuira. Ini khanina ngayeikhuira. Da ishi chi chatlāk eina mayonda. Tonda khuida. Awo ina nawuili, thāda kahaolāk kahai akha lei wo, nana khareli interview kakhui atamli ina nganākakhui chi. Nashi naomayarana kahāngna wo, chikha, avā nawui eina ina thāda miwui chakkashi tui khamatui mashālākmana da nana, ana hāngshok wo. Da chi inava kahaona chi, ithumva shimli pamlala, khararchan sālala, miwui maramlila tamra khalei maringkaphā chi shimkhurli phongshokngai kahai atam ngavai wo. Kha nava mili naongarābingli miwui chakkashi chi mapheiseilākmana da hāngshok chi ina thāda iwui vang tamkhuinai wo. Chi hāngshok eina atamna matui khalopla yangyang maluihaoki jina chi. Ma. Da chi sāsingmi mihaora. Chikha, ya, pheomihaora kida chi. Chi nani khani shimkhur kathara sāhaoda ina kahāngna. Chi yontitlu. Chithākhavai sāki wo. Ma, ni thāda shinai. Malung athākha, chānjam sāda nana, na preiva sāhaoda, na thāda tui kateokha hānglang kahai. Kala kaikhava pānglaga kaleite. Iwui, nawui, nani preigaharniwui chi, machitheilāk kaji chi. Chithāda sālu. Lei, sāki wo. Preiva ngarā, gahar ngarāli hamsanglu, kaja chi Vareshibingwui sākhangayi achamna. Chieina. Thāda huno. Chiwui eina 19 ya, gahar ngarā, preiva ngarāli leishilu, kala masāshialu. Hamsanglu, leishilu. Masāshialu. Shimkhurna hānga, na hithāda Bible katonga phungmeida yang. Da chiwui vangva, na hithāda dictionary kathāni chi. Thāda makathei katonga Bible hi nawui eina ngahānkhui chi. Ara ye. Hi. Mental hi. Kateokha. Suita kai? Suita. Oh. Machānai. Oh. Bible phungkasā chila malai kahai. Oh. Kalei kahai ne. Okay. Oh. Thākha, thāda kakhanang kathā, thāda ningchot kahai kathāli. Bible verse akha khani reference khami kila. Kakhanang atamwui. Kakhanang atamwui zang. Isaiah 41. Isaiah 41. 10 wui eina. 10 wui eina. 14 eina tamda pāda yangla. Mangacheealu, ina ngasomida lei, kaphaning masuitālu kaja i nawui Varena, ina nali yangrumsangmira, ina nali ngachonmira, ina nali iwui khayuiya yapāng eina kanmira. Ma, nali malung khavātbingli pungapāda maishi ngasakra, nali khangahānbing chi khikha makhaning ngasāhaora kala shimānhaora. Nali khangahatbing chili nana phālala masamphangluimara, nali rai kasābing chi khikha makhaning sāthuihaora. Khikhalajila nawui Vare, ina nawui yapāng singmida lei. Mangacheelu, ina ngachonmira da kahāng chi ina. Jishuwui cross chi, Jishuna, arui hili akhum kathum leida. Love, joy, peace chi jong. Chi Varivarāwuina. Varivarāwui chithāda khuisangkahaibing chiya, leikashi, chingrikai khamathān khuisangkahaibing chiya, arui 22 chi pāhaosa. Okay, 22 ya. Kha manglāna leikashi, khamathān, chingri kahai. Oh, chi Varivarāwuina. Varivarāwuili khaleina chi. Chithāda leihaiakha, nana mi khangateili sāki kaji ot chi, ara kathum chi pātāhaora. Okay. Chikhami, lumashan kathei, kaphā ot. Oh, chi mili sāhaora da chi. Okay. Nana Varivarāwuili shet chi, nawui leihaiakha mi khangateili hi sāmingailākra. Mi khangateili. Kala na khalattawui la kathum chi, azingwui kathum chi. Ning katong, malung khanim, kala khalatta khangarin. Oh, chi nawuina chi. Oh. Okay. Varivarāwui kathum chi nawui mathikli ningli leihaiakha, kathum kathum hi sālākrakha, kathum va hina mi khangateili sāki kaji. Azingwui kathum china na khalatta. Shitkasang. Chieina khi da. Kala khalatta khangarin. Oh, kathum. Hikathā shokmasaka. Shitkasang, ning katong, khalatta khangarin. China na khalatta. Machākhaida chi, ngateisāda chi. Hina Varivarāwui shong samphanghaiakha, Varivarā leikashi ningli zanghaiakha, hina mi khangateili sāki kaji. Hina na khalatta ngarinlaga sāki kaji. As, sokhami lāka wo. As, ningshina ko wo. Rārā sāluilu ko. Varivarāna lumashanmida aruila okpaimeilaga aruila da ning thinglāk eina leida khalei hi. Aruila chithāvāranu woli. Ata, ini khani vang seihā sāmi sangai. Ina ka ngahānna ve. Pak, pak, pung. Kala kala. Ma chi yang, Vareshi akha sāda yang. Chiva Jew shitkasangva mai. Thāda Vareshi sāhaoda, thāda thiakha kazing mara kajiva lei. Thāda huikhami samkaphang jaora lei. Lundo. Sum mazunglai. Thāda, tha, thāda. Tha, phung. As, dialogue ya. Oh. Yana. Ara, arui chang, nenu khanuk da thilala, raira da thilala, kala kachi kathā kachānna, shaikar sanghailala, thihaira. Chieina, kaora kaji ready. Ready. Lei kaji. Naoda, naoda machipaimana. Chi ready. Arui hāngda khalei chi, Varivarāwui leikashi, chukhami chingri kahai khuisangmeiakha, milila sāmingailāk. I khalatta khangarin chi, thāda leipapamna chi. Chi chi mamalailāka se. Da khikha sāda, ina rihaisālala, kazingramli samphangse. Kala, nathumna rihaisālala, kha khanaoli. Thikahaibingna kazingramli kahaira, kahaira, kahaira kaji chi. Ina machuklaga, ya, kachilāk khala se, Varivarā da ina seihā sāda Varivarā ngahāna. Chieina Varivarā, Jishuna, kāyanglu, rāyanglu, nana theingai khala akha chi theida. Oh. Thikahaibingna, shitkasangbing chi. Oh. Mashitkasangbing chi, meifali rulda tākahaina chi ya. Meifa lung chili. Oh, nana somida, nali seihā sālaga, nali ngahānlu da ngahānlaga, nawui rao, Inao khanili, Varivara, nani khani shimkhur semkharda mayā. Chu, ini khanila shimli phālāk eina safe sālāk eina ungshunghaira. Laga hithāda nathumna video hi yangkhami vangla ningshinaira, arui rāshungda yangkhami vang. Ini khani hi thāda kachungkha phaningkhui, iva kainava hānglu jiakha awo hi mansaklāk kahai thāda Tangkhulli mansaklāk kahai mi akhana da hāng thāda shānkhui. Da thāda phaning kasā einala langmeida awuili ning mathing khamei chili yang, ithumna phaningli zingkum mi rarhaiakha khararchan sāda lei chotni kada phaning chila. Kha vālaga khararchan sā chi apan henmeida da mathānmei yang. Laga ngashan zatla sāthei. The humor chi da leina yang la. As. Ina first day vākazangli iya khararnaobing da lemdi kha khamashāpai chine da iva pangdamdi de. Laga pang. Nali next ya won. Shai. Awonala matuida khalei thāda ava pangdam mamtui sālala ava chang eina matuida khalei tong shā jino. Shāser ler. As, thāda hila matakhak kahai akhana, ya khararhai sālala aruila yang, laga khangak akhanava, awui memory power khamathā chi yang aruila. Ini khanili Bible verse tarākha hāngdai. Kha ini khani panava hi katonga hi video hi sāngnaora jihaoda kachungkha masangmirarmara kha inili tamsei tarākha tamsei jine. Laga iniwui chiva, iniwui. Ta sālaga hayang kida iniwui vang va chiva. Hi pālu, hi pālu, hi pālu da katonga china, da ini khanili topic chiva athishurda da ana pāshok ngasaklaga inina Tangkhul tui hi mathāda mapāshokthei kha ana chili. Tui va chi mashungsangmi, mashungsangmi da yang. Marakhali va manjak ngaila sākhui. Bible pāva mayang matheimada. Bible makapāwui. Laga Tangkhul tui dai kapā hi marakhali chotong mo yang. Chieina anala. Makapānala zanglāk haina thāda. Main va. Pā thāda familiar sāhaiakha thāda ithum ye, thāda vāthuihaola kha. Makapāwuila zanglāk haina, makathiya mang maningla. Laga ana khan awui thāda khamathā va eina phaningkhami chang chi. Nathumva thāda shapshi tui da mang pāhaida jihaola. Shapshi tui eina pālu si chili weak sāmeilui chi. Ya, aruinala thāda ini khani kapā chi akhani zangda chili kayākha chotli chi theira. Theira. Kha chila thāda ringphāya, ini khani vangva thāda. Ina manglāngda vālaga verse hiva hi pālu chieina share na shok. Kachungkha tammilāka. Laga inava ara khararchan va hi question ngahānki kaji, thāda hi ngahānngaida machukhai sāi hong yarda yang. Kha ara ina ngahānki kaji katonga hi aruiva va mangahānranglaga ana theiser kahai thā chila. Thāda ana khararchan chi mathang mathang thāda hāngshokmanlaga katonga relate sākahai yang. Chieina i question na kachungkha mangahānmimana alila. Laga thāda leikashili runo, laga ini khani shimpanda thāra jihaoda ana thāda break khaniwui. Kathāda okthui vāra jila katonga ana maisā eina hāngkhami chang. Ringphāna jila. Thāda counseling khavā kathāda, thāda chithāda pura ini vangva double, thāda pura profit chi, thāda sokhami. Bonus, thāda counseling wui da eina rāzangmihaina awona. Seihāla sāmilui yang. Seihā sāmi. So, thāda break khani alung, thāda shimkhur semkali. Shimkhur semkā lungli. Yang Varivarali kathei shimkhur sem hithāda semkāra ko jipa chi, chithāda katonga thāda full package eina ungmihaina zu. As. Ringphā zangkhat ringphāya aja thāda hithāda awoli samphangkhui hi nathumnala hili yanglaga akha khani thāda nathumwui vangla chākapai zangsāakha sokhami atam pung sālākranu. Chi thāda chāngngaina laga awo vangla da seihā kasālila phaningmisa, aruila okpeilāk eina okthuirā kahai hi, arui Varivarana ali ringki, Varivaranala ali, aruila thāda awui atazan vāshungda, ringda khalei lungli ning mathinglāk eina, kala aruila otram ngathāda khalei thāda, mi kachungkha vang arui kannalāk kahai, ithumwui vang katonga vang sokhami atam pung sākhavai awo vang, seihā kasāla phaningmisa chi thāda nathumli hāngngaina. Chieina ngasoda arui awowui eina ina thāda hānghaira kha chili tamkakhui, nawui vang nana hili zatlaga vālaga, awowui eina nana thāda aja tamkakhui leikha chila kahāng cho. Iwui vang chuknaida matheithura iva. Akha khani thāda hānglu. Okay, no first hānga, iwui machukman sānga. Ina hāngshokra kathāra. No chi ina hāngra kha, awowui eina thāda tamkakhui. Thāda follow sāngaina, thāda awui phaningkakhui sākhavā awui character li kakahao jaole. Thāda iwui vang awo chi thāda cool la sānai. Laga thāda zaklam thānai kahāng thāda thangna ya. Kha chili mataimeithuida, a hi, like, ana mili pheomi kahai chi, khararchan ana awui khararchan hānglaga ithumva chi thāda masārar le, thāda type chi. Teokhamang sālala ithumva, thāda malung mathao. Kha thāda awui thāda pheomi thei chiva thāda yangkānai, thāda tamngaina chi yang, thāda, chimang maningla ini kharā atamli, like, ini hi, like, thāda iniwui manglārinli ana concern leina chi, Rachel thāda ya. Chiva chi thāda pura ithumla, ana thāda phaningkhami theilaga ithumla thāda, ithum mangla thāda, tarākha machukkhuingasak chi yang, ithumwui manglārinwui, like, ithumwui manglā hi manglā theilaga, ya kasakta khui chi yang. Yeah, after that va hi thāda saklāk eina khui chi thāda ithumla thāda. Chiva chi pura. Ini khanili revelation pong eina tarā tamsei mi yang. Thāda theilaga, thāda vāki chiwui. Mai. Ava thāda aruihonva, like, ali, khararla chithei khami. Rākida, say, theilaga after that ithum samkaphang hi thāda, kazingramli kakā chi thāda, ithumwui vang concern leimina chi chi. Laga leikashi part akhanava ana, ini zathaora chilila, cho, ina reisālala, nana reisālala, chili samphang sāsei chi yang. Chiwui chi thāda zathaora chilila, thāda tatsāna chi. Ithumlila, thāda morei hāngphatngaimei chi. Thāda ali ana kahāng chi nganākha moreila hāngphatngaimei chi. Laga moreila masāngaimei chi. Thāda ya. Thāda morei hāng, morei chi thāda seihā sālaga chila thāda ithum vang remind sāmi chi ya, moreiva hāngphat phalungki kajina chiva chi. Chiva thāda. Laga, nana arui kahāng chili thāda ngarumsanghaowa. Like thāda ana ithumwui manglāli saklāk eina khuichaora. Chiva mi akhawui manglā hi shimānki kaji mi akha ranu, akha akha ranu. I rāra kaji thāda awui vangva saknada khuikhami dala. Like, chili sari sakzak zaklaga ngarai kasāna da yang. Laga chot, rarāoda chothaira chi, ina chothaira chila, ai, khi kamathāmana, khi kamathāmana, thāda. Ithumvali chāmanglo. Thāda, offer sāmi shānmi chila yang. Leishina, mangā bai. Hospitality la khamathā chi. Ashi nangda mi rāra jiakhava, ava, punctual sānai chi mi a hi thāda akha akha lei yang, ana advance eina pung minute 10 thā yangngai sāshon ni chi mo ava. Iniva mathei chi, khava, ininava ashi school kathā nidi wui, school kathā chiwui surrounding chi yangzat leila. Chi, chiliva, yangung chiva ava ready, ready. Chi, chi. Suit sāngailaga thāda pamsā chi. Thāda, awui thāda leikasā chi, thāda, mana thāda yangngaina thāda yangkhui chi, thāda thāda sāri na. Ini vangva thāda partner wui, thāda, chiwui counseling la, thāda zangngaina thang chi. Na ina thangkhavai, thāda. So, mai. Word sānai, thāda chili ma chi. Ma, laga ina thāda, iwui vang eina thāda, akhani thāda, tamkakhui jaora lei. Na hāng. Thāda ina awuili kahaolāk chi yang, awui character li. Mili thāda, akha, chi akha chakshida, ali treat sāsālala, mina yom sālala, ana huimishap, thāda pheomishap chi chi. Laga pheokhami mang eina maningla ana kahāng thāda malai kashap chira lei. Thāda chi, thāda ithumwuili chi, leiki chi sakna chi lei yang. Pheokhami chi hi ithum ma, thāda kha phaning thāda bichar sāphare la, awuiva. Rā ali rākashaopa or ali chakshida sāpa chili atheila lomishan lei. Thāda awui, ngatei hāngngai chi yang, thāda awui rā chi. Ai, ngateina thāda. Chi, thāda tamkhui khavai chi, thāda ithumna maningla kahāng chi ne, kha thāda, thuklāk eina machukkha va ithumna masārarki chimang ne mo. Ya, sakna thāda khui. Laga kahāng thāda, ashi thāda family bingna lāngai chila, a hi, mili thāda chakkashi thāda khamatui malung vātlaga thāda, ai chi thāda khamatui thāda hi, awui eina mashālākna jaola. Thāda ithumva akha akhalala, thāda maringphai thāda phongshokngaina thāda lei yang. Thāda phongshok kahai kathāda ningna ngaveng sang jaora lei. Ithum hāngkhui kha, thāda ithumwui ning makachi chi thāda hāngrot khui kha va, thāda ini, ning mangai. Ini kani ara, ini kani chakkashi phongshok ne. Hāngkaphat. Mina theizarao lei ini chakkashi. Kathāla mai marakhaliva ithumva chakkashi chila thāda ngathing thum sāra yang kachiao khangazan ni khangazan da. Thāda tamkakhui chiwui vang life, thāda life lesson hi mathālāk eina tamkakhui chiwui vang ringphānai da arui thāda tamkakhui ni phongshok ne yang. Shur kharar pa chi matheira thre. Shur khavai va sālāki ne, thāda yang tamkakhui chi. Thāda chiwui pangshap chi, seihā sāseo. Seihā sāseo. Phānai jo, thāda conclusion ne kha aruiwui thāda ini kani ringphāna, aruila hāngtuingai tarākha lei ini kani thāda aruila pamlaga, gari leithao ungmana tarākha ngazekda kahaine, kha aruila ngazeklala shokkhangai shokda leila. So, ngazekva phare, kha atam hi sāngna khuihaoda hili khangazang sāhaowa aja. Khanaopali thāda yarui katonga samphangluilaosei. Cho, ningshire.